k'aw lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ g'a chehˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui mvuhˇ awˬ hk'aw teˇ caˉ te leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu laˇ chehˇ ve ngaˬ hui awˬ vuiˬ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ pon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ k'aw lawˉ peuˬ bon hkawˇ yaw gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui nyi ma dawˇ cheˆ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ jaˇ ve, hk'aˬ hk'e ve teˇ maˬ lo ngaˬ hui tcuhˆ tiꞈ a leh a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ le k'oˆ teˇ maˬ chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ pon na nyi hkawˇ hpehꞈ la chehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 22 ka naˉ ehˉ 39 htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 22 ka naˉ ehˉ 39 awˬ hk'aw lo, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ htawˇ awˉ lawˉ teˇ hkawˇ htaꞈ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e, nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui haꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le geh lo ngaˬ hui lehˬ, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve awˬ lawn ngeh chaweh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ le. Leuˉ leh k'o, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ Hkriꞈ yaˇ ve teꞈ liˇ teꞈ hk'aˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh, hk'aˬ hk'e te g'a haꞈ tuˬ ve awˬ lawn nyiˇ law shehˆ law htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o le, loˍ chehˇ ve chaw le, ga laˇ tuˬ loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ k'o, ngaˬ leuˉ leh ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw k'o, chi hkui ngaˬ hui bawˇ daꞈ chaw daꞈ htaꞈ pa taw leh le, g'a hpaw g'a tcuh toˇ chehˇ leh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ laiˉ ceuˬ loˍ ve chaw, chi teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw tehꞈ ngaˬ hui shawˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw tehꞈ. Hk'e k'o, nyi ma teˇ maˬ k'o g'a k'awꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve awˬ hk'aw k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ haˉ maˇ dawˇ cawˇ ve chaw kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ leh maˇ dawˇ cawˇ ve, maˇ heˆ leh teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ lawn htaꞈ pa taw leh g'a deˇ daꞈ g'a k'oˆ daꞈ oˇ ve, laꞈ va hkui va teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ oˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ leh meuˇ hteˇ g'a k'oˆ law k'o, ngaˬ hui ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ na g'a ve yoˬ le. Chi pa taw leh mawˇ awˬ ve chaw yaˇ chi aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o le, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a tawˍ leh g'a mawˬ htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ maˇ dawˇ cawˇ ve chaw lehˬ, tawˇ maˇ daꞈ oˇ ve chaw k'o ngaˬ hui le k'awꞈ haꞈ piˇ tuˬ, chi ve chi haˍ jaˇ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw leh ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ pon nyi ma taˍ hk'aˇ shuˍ daꞈ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ, maˇ shuˍ daꞈ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a haꞈ tuˬ ve le k'oˆ teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui Martin Luther King Jr. yawˇ k'oˆ taˍ ve tawˇ shehˆ hkawˇ htaꞈ cuˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chaw htaꞈ hk'aˬ hk'e te haꞈ ve awˬ lawn teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ le. Naˍ baˆ teˇ ngaˬ hui canˇ paˍ htaꞈ haꞈ g'a tuˬ awˬ pon awˬ k'aw lawˉ peuˬ venˇbaˆ g'a hpehˇ piˇ ve yoˬ. Canˇ paˍ htaꞈ haꞈ g'a tuˬ awˬ pon awˬ k'aw lawˉ peuˬ neˇ haˉ lehˬ, venˇbaˆ g'a hpehˇ piˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve maˇ cawˬ k'o, haꞈ pehnˇ ve kaꞈ maˇ cawˬ k'o le. Venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve k'oˆ kaꞈ cawˬ maˇ g'a. Hk'e k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ maˇ hpehˇ piˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh chi aˬ htoꞈ ma a shuˍ le k'oˆ k'o, laꞈ tcuhˆ pui tcuhˆ ve a shuˍ ve yoˬ. Laꞈ tcuhˆ pui tcuhˆ paˍ ve a shuˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui haꞈ g'a tuˬ, ngaˬ hui laꞈ tcuhˆ pui chi ve chi htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ baˬ leh le, nyi ma laꞈ sha caˉ daꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ g'a tuˬ awˬ k'aw lawˉ peuˬ teˇ hk'ehꞈ leh, ngaˬ hui venˇbaˆ g'a hpehˇ piˇ g'a ve k'oˆ teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ hpehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ g'a mawˬ le k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve, nyi cha daꞈ ve, k'oˆ daꞈ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ leh teˇ pawˆ awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ leh awˬ chawˇ k'awꞈ te ve yoˬ. Tawˇ pa g'a k'aw lo k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw teˇ kaꞈ k'ai ve le, yaꞈ k'aw k'ai ve, hk'e te k'ai ve, yaꞈ k'aw k'ai ve awˬ hk'aw lo le, yaꞈ k'aw k'ai ve hpiˇ ve, yaꞈ k'aw k'ai ve hpiˇ ve htaꞈ pa taw leh le, dawˇ law kuiˬ chaw gaˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui dawˇ a ve awˬ ti lo gaˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Chi pa taw leh yaꞈ k'aw k'ai ve hpiˇ k'o, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le k'o, g'a k'awꞈ k'awꞈ la ve yoˬ. G'a k'awꞈ k'awꞈ la leh, yaꞈ k'aw maˇ hpiˇ kuiˬ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a k'awꞈ taˍ juˇ k'ai htaˇ leh, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ awˬ ti lo gaˬ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leh chi pa taw leh ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ ve, chi ve teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui canˇ paˍ htaꞈ a g'a tuˬ awˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ mawˬ chehˇ le k'oˆ k'o, venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve k'oˆ tcuhˉ kuiˬ chaw, cawˇ daꞈ hui daꞈ tuˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Cawˇ daꞈ hui daꞈ tuˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, yehˬ shehˍ hpaˇ leh yehˬ shehˍ ma nyiˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ maˇ hpehˇ daꞈ g'a k'o lehˬ, cawˇ daꞈ hk'aˇ maˇ mawˬ le. Cawˇ daꞈ hk'aˇ maˇ mawˬ. K'o yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma htawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ maˇ hpehˇ daꞈ g'a k'o lehˬ, yehˬ k'a chi ve lehˬ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le k'oˆ k'o, dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ la ve yoˬ le. Chi pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve k'oˆ tcuhˉ kuiˬ chaw ngaˬ hui cawˇ daꞈ hui daꞈ tuˬ k'awꞈ te chehˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui lehˬ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ ehˉ 44 tehꞈ 45 awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Liꞈ hpu hk'aw lo hk'e g'a mawˬ le k'o, teˇ yanˇ htaˇ, Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, nawˬ hui ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ leh, nawˬ hui htaꞈ fawˉ mehˍ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ piˇ-oˆ. Nawˬ hui chi hk'e te ve k'o, nawˬ hui lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui Awˬ pa ve yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Liꞈ hpu taw chi ve htaꞈ k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ le, fawˉ mehˍ laˇ ve cawˬ tuˬ yoˬ. Canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ tuˬ ve, fawˉ mehˍ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te piˇ tuˬ le, bon lawˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e te htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa ve yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aˇ chi teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ le. Chi pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ kuiˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ g'a tuˬ awˬ hk'aw lo peuˬ ve teˇ hk'ehꞈ lehˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ g'a hpehˇ piˇ ve k'oˆ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'o nyi ma teˇ maˬ ngaˬ hui canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ g'a tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma g'a k'awꞈ mawˬ le k'o, teˇ yanˇ htaˇ cawˬ nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ, canˇ paˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ lehˬ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a nyi mawˬ tuˬ loˍ le k'o, daꞈ ve awˬ ceˬ cawˬ maˇ jaˇ sheˍ law k'oˆ teˇ maˬ nyi mawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ neˇ haˉ laˇ oˬ yaˇ cawˬ le, maˇ cawˇ daꞈ maˇ hawꞈ daꞈ laˇ k'o, peu teˇ ceuˬ k'oˆ tawˇ maˇ yaw ve teˇ k'o le, peu teˇ ceuˬ k'oˆ tawˇ maˇ yaw gaˇ ve k'o le, chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o maˇ daꞈ dawˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te k'o, daꞈ ve awˬ ceˬ kaꞈ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, daꞈ jaˇ dawˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ lehˬ ngaˬ hui maˇ daꞈ daꞈ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ca cawˬ puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui daꞈ jaˇ dawˇ ve awˬ ceˬ kaꞈ le hk'a dehꞈ k'awꞈ nyi nyi k'o, maˇ daꞈ ve kaꞈ cawˬ law le. Maˇ daꞈ dawˇ ve kaꞈ teˇ pawˆ hk'a dehꞈ k'awꞈ nyi nyi k'o, k'awꞈ daꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ law. Chi pa taw teˇ hpaˍ hk'e k'oˆ le k'o, awˬ hoˉ hk'a peu-eˬ lehˬ daꞈ jaˇ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ maˇ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ hoˉ hk'a peu-eˬ lehˬ maˇ daꞈ tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui k'oˆ maˇ hpehꞈ. K'oˆ gaˇ ve chaw, awˬ hoˉ awˬ naˬ te ve kaꞈ k'oˆ loˬ, ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ kaꞈ k'oˆ loˬ naˉ, daꞈ ve chaw cawˬ ve hk'e le, maˇ daꞈ ve chaw kaꞈ cawˬ ve. Chi pa taw a shaꞈ teꞈ k'o ngaˬ hui ve canˇ paˍ, ngaˬ hui nyi maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ hui yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve tawˇ maˇ daꞈ ve chaw chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw kaꞈ ngaˬ hui aˬ ma te le k'o, teˇ yanˇ htaˇ co yuˇ kaꞈ daꞈ ve awˬ lawn maˇ maˇ cawˬ chehˇ sheˍ k'oˆ teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ le. Chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh nyi gaˇ ve yoˬ le. Awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chaw aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o, Hkriꞈ yaˇ htaꞈ fawˉ mehˍ ve chaw le. Hkriꞈ yaˇ htaꞈ fawˉ mehˍ ve chaw. Hteˇ k'oˆ lo k'o, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chaw, awˬ na lo ce la ve aˬ miˆ k'oˆ a k'o aˬ htoꞈ ma le, peu te ve chaw, daꞈ laˇ maˇ daꞈ laˇ, cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ k'oˆ kaꞈ, maˇ fuiˍ pehˍ pehˍ te leh peu te ve chaw kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ chi hk'e ve chaw maˇ k'awꞈ heˆ o law le. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ htaꞈ k'awꞈ gu kawˍ g'a ve leuˉ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve k'oˆ gaˇ ve chaw, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ hk'e g'a mawˬ le k'o, awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ lehˬ, peu haiˬ jaˇ ve yoˬ le. Laˇ hkawˇ hteˇ k'o k'o haiˬ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve k'oˆ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ k'oˆ ve tawˇ teˇ hkawˇ leuˇ maˇ g'a ve le. Aˬ htoꞈ ma le k'o, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13 ka naˉ ehˉ 10 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ k'oˆ ve tawˇ chi teˇ hkawˇ chi ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 13 ehˉ 10 awˬ hk'aw lo, haꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ pawˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ awˬ haiˬ maˇ te. Hk'e te leh, haꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ pehnˇ ve biˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ pawˇ awˬ kui chehˇ ve chaw awˬ pon awˬ tehˬ awˬ na na tuˬ maˇ te ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aˇ chi teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e ngaˬ hui canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ g'a tuˬ awˬ hawˉ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ mawˬ le k'o, neˇ haˉ ma nyi g'a ve canˇ paˍ kaꞈ aˬ htoꞈ ma te le k'o, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha te leh te hpanˍ taˍ ve k'oˆ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ na g'a tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Hteˇ g'a k'oˆ law k'o, ngaˬ hui tiˉ G'uiˬsha yaˇ maˇ heˆ le. Neˇ haˉ ma cawˇ daꞈ ve maˇ hawˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ teˇ maˬ ngaˬ hui leuˉ leh k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Hk'e Liꞈ hpu hk'aˇ k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˇ ve 1 ka nehˉ 27 awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a nyi shaˍ le. Hk'e te leh G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ shuˍ daꞈ ve chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ htaꞈ yawˇ te hpanˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ shaˍ naˆ ve kaꞈ yaꞈ piˇ le, awˬ shaˍ hpuˉ ve kaꞈ yaꞈ piˇ, tehꞈ nehˉ ve kaꞈ yaꞈ piˇ, mvuh jaˇ ve kaꞈ yaꞈ piˇ, cawˇ jaˇ ve kaꞈ chu jaˇ ve kaꞈ yaꞈ piˇ le. Ngaˬ hui chaw ceuˬ maˇ shuˍ kaꞈ yaꞈ piˇ, shuˍ kaꞈ yaꞈ piˇ, awˬ hk'eun cawˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, maˇ cawˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, cuˇ yiˍ cawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ. Teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ shuˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo te hpanˍ taˍ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e te na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ le. Chi hk'e te na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Leuˉ leh k'o, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ mawˬ le k'oˆ htaˇ, neˇ haˉ canˇ paˍ neˇ haˉ nyi maˇ g'a ve chaw kaꞈ maˇ te le k'o, G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon yawˇ hui awˬ pon kaꞈ loˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon chi neˇ haˉ tiˉ maˇ heˆ, yawˇ hui kaꞈ g'a hkanˍ caˇ tuˬ loˍ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw leh ngaˬ hui nyi maˇ g'a ve, nyi bawˬ jaˇ ve chaw chi teˇ g'uiˬ chi aˬ htoꞈ ma te le k'o, yawˇ hui kaꞈ maˇ te le k'o, daꞈ ve awˬ lawn laiˉ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ sheˍ k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e te na g'a la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui htaꞈ awˬ meuˇ meuˇ teˇ pawˆ ngaˬ hui chaw k'awꞈ haꞈ la g'a ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui nyiˇ taw teˇ taw chi hk'e te g'a mawˬ ve yoˬ le. Shehˆ taw teˇ taw leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ naˉ, ngaˬ hui ve canˇ paˍ htaꞈ sho-eˬ tuˬ, na-e tuˬ leh, haˍ g'awˇ-e tuˬ ngaˬ hui te g'a ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ cawˬ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chaw, maˇ g'a te hk'awꞈ piˇ tuˬ loˍ ve le. Maˇ g'a te hk'awꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'awꞈ te hk'awꞈ daꞈ ve awˬ liˇ k'oˆ ve chi leuˉ leh ngaˬ hui veuˇ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ veuˇ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui Eˍlaˍsaˆ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve shehˆ ceuˬ g'a mawˬ ve yoˬ le. Haꞈ pehnˇ ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo shehˆ ceuˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'aw lo peu teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ teˇ htaˇ, teˇ ceuˬ ceuˬ g'a gaˇ leh haꞈ ve, eros k'oˆ ve naˉ, teˇ ceuˬ ceuˬ g'a gaˇ leh haꞈ ve, daꞈ kaꞈ daꞈ tuˬ yoˬ naˉ, teˇ ceuˬ ceuˬ g'a gaˇ leh haꞈ ve ce. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ hk'e philia k'oˆ le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve, nawˬ kaꞈ haꞈ k'o yawˇ kaꞈ haꞈ hk'awꞈ daꞈ ve naˉ, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ cawˇ haꞈ hk'awꞈ daꞈ ve, haꞈ ve chaw htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ piˇ ve, awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi le, leuˉ leh awˬ hk'eun teˇ hpaˍ haꞈ daꞈ ve, chi teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve chaw philia k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ hk'awꞈ daꞈ ve naˉ, yawˇ kaꞈ haꞈ ve hk'e neˇ haˉ kaꞈ haꞈ ve, chi ve chaw haꞈ hk'awꞈ daꞈ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma le g'a mawˬ le k'oˆ k'o le, agape k'oˆ ve naˉ, agape မေတ္တာ, chi teˇ maˬ chaw haꞈ pehnˇ ve teˇ maˬ chaw, naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ gaˬ law le. Chi teˇ maˬ chaw aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ te, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ daꞈ la tuˬ dawˇ law kuiˬ hk'a dehꞈ te leh haꞈ ve yoˬ ce. Chaw yaˇ hk'a peu-eˬ haꞈ ve, mehˆ hpfuhˇ leuˆ leh haꞈ ve maˇ heˆ le. Chi teˇ maˬ chaw, agape မေတ္တာ haꞈ pehnˇ ve chi teˇ maˬ chaw mehˆ hpfuhˇ leuˆ leh haꞈ ve maˇ heˆ le. Daꞈ la tuˬ, cawˇ la tuˬ haꞈ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ ceuˬ ceuˬ kaꞈ heuˆ gaˇ leh dawˇ law leh haꞈ ve kaꞈ maˇ heˆ le. Haꞈ tuˬ daꞈ jaˇ leh haꞈ ve kaꞈ maˇ heˆ le. Haꞈ k'aˉ tuˬ uiˍ jaˇ leh haꞈ ve kaꞈ maˇ heˆ ce. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o ngaˬ hui awˬ hkiˉ awˬ naˍ daꞈ leh haꞈ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hpu cawˬ htaꞈ pa taw leh haꞈ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ pa taw leh ngaˬ hui aˉ yaˇ cawˬ htaꞈ pa taw leh haꞈ ve, chi hk'e ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ le. Peuˬ, haꞈ lu maˇ diˬ diˬ kaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ le. Leuˉ leh k'o hk'e g'a k'oˆ tuˬ le k'o, ngaˬ hui htaꞈ te naˍ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ maˇ daꞈ ve tawˇ yaw laˇ ve leuˉ leh, ngaˬ hui canˇ paˍ htaꞈ haꞈ g'a ve k'oˆ chi teˇ hk'e g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o maˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ naˍ baꞈ teˇ leh nyi le k'o, teˇ g'aˇ le le haꞈ daꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ naˍ baꞈ shehˆ, agape, haꞈ pehnˇ ve chi teˇ maˬ gaˬ laˇ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ tuˬ loˍ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 15, 25, 37 awˬ hk'aw lo kaꞈ leh, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui tawˇ pa haˉ chi ve htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o le, yawˇ ga piˇ-a ve, chaw hk'awˇ dawˆ g'a hkanˍ ve chaw teˇ g'aˇ yawˇ ga piˇ-a ve k'oˆ ve chi, k'awꞈ g'a tuˬ yawˇ ga ve maˇ heˆ k'oˆ ma le. Saˍmaˍriˆ chaw chi teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ ve yawˇ ga piˇ a hk'e le teˇ nyi k'o ngaˬ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ piˇ leh chi hk'e te dawˇ law leh ga ve maˇ heˆ ce. Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ ga ve k'oˆ chi hk'e te ga ve k'o, naˬ ve htaꞈ pa taw leh chehˇ sha la tuˬ awˬ pon ga ve yoˬ ce le. Veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh g'a yaꞈ taw la paˆ hkiˉ ve pa taw leh yawˇ chi maˇ g'a yaꞈ taw tuˬ awˬ pon ga piˇ ve. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ la tuˬ ga piˇ ve, a shaꞈ teꞈ tuˬ ga piˇ ve, chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hteˇ g'a k'oˆ lo k'o, shu hpehꞈ sha tuˬ, shu paw sha e tuˬ, chi teˇ hpaˍ chaw yawˇ cawˬ ga piˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh le, chi pa taw yawˇ cawˬ Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ awˬ lawn maˇ k'oˆ le, Liꞈ hpu hk'aw lo daꞈ ve k'oˆ teˇ maˬ lo a yaꞈ tcuhˉ piˇ a ve g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ a laˇ, chi maˬ chaw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le k'oˆ k'o le, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn shu htaꞈ ga ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ shu htaꞈ ga piˇ a ve, chi hk'e te ga piˇ a leh, yawˇ mvuh la ve teˇ yanˇ htaˇ, co teˇ yanˇ chi yawˇ hkawˇ maˇ na leh, yawˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ piˇ a k'o, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ le k'o, chaw bon chaw hkawˇ maˇ shiˍ puiˉ k'oˆ ve le. Chaw hkawˇ maˇ shiˍ puiˉ k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, chaw hkawˇ maˇ shiˍ puiˉ, chaw bon chaw hkawˇ maˇ shiˍ puiˉ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma, yawˇ htaꞈ k'awꞈ ga hk'awꞈ laˇ piˇ k'oˆ ve teˇ maˬ loꞈ e ve yoˬ le. Chi pa taw leh ngaˬ hui agape k'oˆ ve haꞈ pehnˇ ve chi teˇ maˬ maˇ k'awꞈ loꞈ e leh, naˍ baˆ nyiˇ, Philippine k'oˆ ve le, philia k'oˆ ve, chi teˇ maˬ k'awꞈ loꞈ e ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ga daꞈ ve chi hk'e ceh teˇ hk'ehꞈ ceh k'o le, naˍ baˆ shehˆ teˇ maˬ lo ngaˬ hui maˇ gaˬ la k'oˆ teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh shu htaꞈ ga ve k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ cawˬ, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ tuˬ kaꞈ maˇ dawˇ law ve, peuˬ e yawˇ htaꞈ ceh hk'a dehꞈ ga piˇ ve, yawˇ hpehꞈ sha tuˬ, yawˇ g'a caˇ g'a dawˬ e tuˬ, yawˇ chehˇ sha cawˬ sha e tuˬ awˬ pon ga piˇ ve k'oˆ chi teˇ maˬ awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh le, naˍ baˆ shehˆ ve haꞈ pehnˇ ve chi teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ pon a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ jaˇ k'oˆ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ngaˬ hui Spain tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ shuˉ gaˇ ve yoˬ le. Daꞈ ve a lo ngaˬ hui maˇ daꞈ ve k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ a ve chi awˬ haiˬ ve taˇ heˆ hpehꞈ ve yoˬ ce. Daꞈ ve te laˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ daꞈ ve k'awꞈ te hk'awꞈ chehˇ k'o lehˬ, chi ve lehˬ ngaˬ hui lehˬ awˬ haiˬ ve neˇ haiˬ ve taˇ heˆ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Nyi ma teˇ maˬ daꞈ ve a lo daꞈ ve ceh k'awꞈ te hk'awꞈ ve awˬ htaiˍ chi ve chi chaw yaˇ ve taˇ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ a k'awꞈ ma te le, daꞈ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ te hk'awꞈ chehˇ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ chehˇ ve chi ve taˇ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ baˆ shehˆ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'e g'a mawˬ le k'o, maˇ daꞈ ve a kaꞈ daꞈ ve k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ g'a ve taˇ heˆ chi ve chi G'uiˬsha hk'e le, G'uiˬsha ve nyi ma taˍ hk'aˇ hk'e le cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve taˇ heˆ hpehꞈ ve k'oˆ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve k'oˆ tcuhˉ kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma le, shu daꞈ ve te laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, maˇ daꞈ ve kaꞈ te laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ. Ngaˬ hui lehˬ daꞈ ve ceh tiˉ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ a yiˉ uiˍ jaˇ k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui yaꞈ nyi ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, haꞈ jaˇ tuꞈ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ le, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ cuˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui canˇ paˍ maˇ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon teˇ geh gu kuˬ a veuˬ k'oˆ leh, yaꞈ nyi ngeh co ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha k'aˉ puiˉ jaˇ leh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a tawˍ leh peuˬ maw laˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui haꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, a shu yawˇ chehˇ taˍ ve awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Liꞈ hpu hk'aˇ htaꞈ hk'a dehꞈ g'aꞈ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo haꞈ puiˉ tuˬ leuˉ leh G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ ga laˇ sheˍ. Haꞈ g'a tuˬ, haꞈ daꞈ puiˉ daꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ piˇ laˇ sheˍ. Leuˉ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hk'e le a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ nawˬ caˉ leh awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˉ ve hk'aw teˇ geh bon lawˬ ve yoˬ G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha hk'oˆ kaꞈ te tuˬ, ngaˬ ve awˬ to nyi ma hk'a ve g'awˇ ve tuˬ kaꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ na kaꞈ yuˬ taˍ peuˬ. Ngaˬ ve cuˇ yiˍ hk'a peu-eˬ, ngaˬ ve cawˬ ve hk'a peu-eˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ ve. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ cawˇ caˇ teˇ htaˇ, ngaˬ nyi ma dawˇ sha leh, venˇbaˆ maˇ jaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ, yawˇ tuˬ awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ geh